Shey you know say you no get sense? You and your boss follow dey waka. You leave am dey run. Where you dey run go? Hey, my boss, hey, you na my boss, oga me. Tu, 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 for you. You be mumu. I no fit leave you. You think say you dey wise? You know say this area no mumu man. I just make I first go observe. If I observe any obstacle, I go fit use my shoe break anybody head. Shut up, shut up. You too dey talk. Ewe, T-boy, work don dey. Work? I no see any work o. Where the work dey? You no dey ever get sense. Common coordination. You see that guy wey dey there? That one wey carry bag? Ah, I say I don see am, I don see am o. You see that bag? I see am for bank today. They dey load money for the bag. Money? I use my mind calculate how much they dey put for that bag. E reach 2 million. Yeah! Million for that bag? Eh na. Belle o. I need the bag. Go get the bag for me. Okay, you wan make I go achieve that bag? Yes. 2 million. May God not allow them, make them kill you. Lower your voice. Yeah! 2 million for that bag. Boss, give me tools, give me tools, give me tools. Give me tools before this guy go comot for here. Photo. I need the bag. Consider it done. Hey! Wait. No fuck up this time o. Boss, trust me, I no fit fuck up. Boss, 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 no vex, eh? No vex. Boss, like this wey 2 million dey inside that bag. How we go take share the money when I don? Boy, e be like say you no get sense. You wey be your boss dey ask me this kind question. Boss, no vex na. I know say you be boss na, but I just wan know, e get why. How you wan make we take share am before? I go collect 1.5, give you 500K. Ah! Wait, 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 boss. You go collect 1.5 M, give me ordinary 500K. Ah, sorry o. Na me go suffer go achieve the bag. Na boss, you no work o. This man! Wait, you no know your boss again. Dey shout for your boss. Ah! Why you go dey slap me now? He shout you. Wait, T-boy, you dey put me gun. You no know your boss again, you dey put me gun. I no say you boss, but why you go dey slap me? Ah! Eskelebebe, tiolebe. Stop this thing now. 70 years old man. You dey mad, abi? What is wrong with you people? Why una dey fight now? Mind your business. Wait, make I tell you why we dey fight. Make I tell you. Leave me na, boss. Leave, make I tell am why we dey fight. No vex, sir. Eh? My boss see you when you dey for that place. He tell me say you carry 2 million for bag. 70 years old man. Money. So I come ask am say if I achieve the money, how we go take? E dey smoke igbo. They tell me say you go collect 1.5 million, give me 500,000. You check am, e good? And na me go suffer come collect the money from your hand o. Na him go come collect 1.5 million naira, give me ordinary 500,000. Okay, so una dey plan to come thief my money? Oga, no be say we dey plan. That question no dey necessary now. E dey smoke igbo. Necessary now. I wan make you tell my boss whether e good say if I collect this money from your hand, 2 million, you go collect 1.5 million, give me only 500,000. That thing good? You as a woman being, check am. E good? Oh, no, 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 no.